Altıncı poliklinikasınıñ travmatolog ekimi Alim Seytasanovnıñ aytqanına köre, bu künlerde tayğaq neticesinde yaralanıp yardım istegen hastalarnıñ sayısı 150 insandan çoq edi. On beşinci çısloda bizim travpunktta mına tayğaq munasebetinen 63 adam tüşti. Mına episi tayğanlar, men başqaları saymayım, tolko mına bu gololeddan tüşkenler 63 adam. On altıncı çısloda 102 adam, 28 adam qırılğanlar, qırıq olğanlar, perelom degende, qalğanları uşib deyler. Bizler kruglый sutka çalışamız. Onıñ içün tıbde birinci etajda eki dohtor, eki ekim, üç ekim çalışalar, episi yetiştireler. Yetiştirmegen olsa, ekinci etajda oturğan dohtorlar episi yardım eteler. Onıñ içün qasevet etmeñ, Onıñ içün. Bu künleri ekimlerniñ işi elbette çoq. Hastahaneniñ koridorları şimdi uzun nevbetlerge çevirildi. Tibbiyat hadimleri bütün kün çalışıp, insanlarnı diñleyler ve yardım etmege tırışalar. Tayıp yıqılğan insanlarğa ekimler qısqa vaqıtta hastahanege kelmege tevsiye eteler. Episi yıqılğanlar birinciden mında kelmek kerekler. Birinci yardım, suvuq suv ya da şimdi qar çoq, tselofan paketlere qar alıp qoymaq kerek, o ağırtqan yerge qaldırmañ, ekinci künü, üçünci künge qaldırmañ. Yıqıldıñızmı, kelmek kerek. Ne qadar erte kelseñiz, o qadar yahşı olur. Tayğaq olğan yerlerde kommunal hocalıq hadimleri qum ve tuz sepeler, amma bütün şeerini qaplap almağa yetiştirmeyler. Bunıñ içün yol ve qaldırımlarda yürgen insanlar özüne muqayt olmalılar. Dilâver Seydametov, Dilâver Kurtpulatov, haberler.